ini pemasangan sirene patwal custom senken dan strobo federal signal. Ini ya, diroba-roba ya. Ini kita kedatangan tamunya. Tembakan. Strobonya aja. Nah, mantap guys. Kita masang di mobil apa ini? Pajero Sport yang terbaru ya. Nah, ini untuk penempatan tuanya kita taruh di sini ya. Pakai sirene patwal custom senken. Ini jamin kuat ya guys. Karena ini pakai bracket lagi ke sini, sini lagi, ke sini lagi. Dan untuk penempatan strobonya mantap guys. Ini pakai lem juga, rapih. Monggo guys yang mau silakan tinggal colek, saya dari TSS Parasi Bandung. Check it out. Nah, ini yang punyanya. Halo Bang, dari mana Bang? Pamengpeuk Garut. Mantap. Siap, gas terus. Turun. Izin ya. Dari Garut guys, Pamengpeuk, Kota Garut. Mantap.